Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syedara-syedara mandum, beundera Aceh kali nyoe ka jeuet. Arti jih beundera Aceh bak geutanyoe memang na ka jiék ataupun berkibar bak padum-padum boh titik, artinya bak padum-padum boh teumpat seulama nyoe ataupun di dalam buleuen nyoe. Mungkin kareuna buleuen nyoe adalah buleuen daripada peurjanjian MoU Helsinki. Tapi beundera nyang jiék atau berkibar nyan hanya beusifat siat sagai, seumeuntara. Arti jih siat, watée jak peuék siat, ilong laju hinan nyan ipeutron teuma jak u laén. Dan kon jipeuék nyan bak teumpat nyang seulayaknya ataupun bak teumpat seumeustinya. Tapi, daripada hana, jeuet lah takheun, daripada hana sama sekali. Nah, daripada putôh göt geunteng, daripada buta teuntée göt juléng. Syedara-syedara mandum, nyang peureulée tapeugah adalah Dewan dan Pemerintah Aceh untuk mengambil sikap, bék hanya geupeuék ataupun mengambil sikap untuk peuék lam kantô dewan mantong. Taharab bak dewan dan pemerintah Aceh dan taci kalon peue ék dikibarkan oleh anggota dewan bak kali nyoe, Dewan Aceh, beundera Aceh nyan bak buleuen 8 nyoe ataupun bak buleuen 12 ukeue. Taci kalon nyali anggota dewan bék peugah-peugah sabe bak kantô dewan buleuen 8 nyoe, ulang tahun MoU Helsinki ataupun bak buleuen 12, ulang tahun daripada Gerakan Aceh Merdeka. Taeu ék berkibar atau han. Syedara mandum, karena tanpa ataupun meunyoe hana tindakan nyang pasti daripada Dewan Aceh ataupun daripada pemerintah Aceh, meunyoe hana geucok tindakan nyang pasti, nyoe seumaken hari ho siuroe beundera Aceh akan seumaken tabeue. Pakon tapeugah meunan? Karena gara-gara di dewan peugah sabe keu beundera, keu beundera, keu beundera di dalam geudong, nyoe di rakyat ka jilhat pat-pat nyang galak laju beundera, ka jiglong lam lubeueng, ka jiglong lam blang, ka jiglong bak binéh paya beundera nyan, ka jipeuék ucung-ucung mamplam keudeh, ucung-ucung pucuk mancang. Sehingga maruah beundera seumaken hari seumaken hilang, hana lé. Syedara-syedara mandum, taharapkan kepada pemerintah Aceh dan Dewan Aceh untuk geucok sikap supaya jak jeuet peuék secara resmi. Oleh dewan nyoe jipeuék bék lé dalam geudong, peuék laju secara resmi bak kantô-kantô publik, bak DPRA, ikeue kantô DPRA, ikeue kantô gubernur dan ikeue pemerintahan-pemerintahan, walaupun beriringan dengan merah-merah putih. Bék peugah-peugah mantong, sehingga sabe-sabe peugah, rakyat jilhat laju peue nyang galak, sehingga jeuet keu tabeue. syedara-syedara mandum, sehingga maruah bendera gadôh keudroe hana lé. Syedara-syedara mandum, mantong lagée awak Irian geuék bendera sang jinoe takalon. Lôn rata sagoe nyoe sagoe jih, lam paya nyoe lam paya jih, blang nyoe blang jih, ka keuh maruah bendera hana lé, lah sang-sang lagée bintang kejora Irian keudeh. Sedangkan geutanyoe hana lé, nanggroe ka damé. Ha. Peujeuet payah peublueng-peublueng rata sagoe. Maka oleh Dewan dan pemerintah Aceh kali nyoe segera geucok sikap, bék sabe peugah dalam kantor dewan asai ka na sidang dan pertemuan peugah keu bendera buet tan. Ha. Dan bék sampai ho siuroe maruah bendera hana lé. Kapeugöt lom teuma meunyoe hana lé maruah bendera nyoe. Ha. Di gob di bukabeh itu jinoe. Peugah mantong, óh ka göt tabeuo bendera singoh, baru tapeuék nyoe hana yum lé. Ka sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.